Сағамғы туста піске пос тілінең чоохтазар оңдайлар асхынахтаң асхынах полча. Піс ол кирекке кӧнікте парған ползабыс, ӧнетін хайығда айландырбинчатхан ползабыс, пасхазына ол изі чох пілдірчеткен осхас. Кӧзідімге, ӱр ниместе Хакасиязар тіл ӱгренерге тӱрік чирінең істезігҷі ӧнетін кил парған. Че ағаа Ағбанда садығ, имнег паза имнер сатчатхан тураларында, олаңай тасхархы чон аразында кізілернең тіл алызарға сидік полғанын таныхтаан. Ачырғастығ, сидік, потому что прай кізілер орыс тілінең чоохтапча, аның ӱчӱн мағаа сидік полча. Пірееде мин кізілернең хакастапчам, олар мині піліп алча, че орыс тілінең нандырчалар. Аның ӱчӱн сидік полча. Сірер піл полбинчазар? Я, піл полбинчам. Анаң хатап сурапчазар ба? Я, я, мин тӧреміл тіпчем, мин хазах тілін пілбинчем, татар тілінең чоохтазарға кирек тіпчем, олар тіпче, мин пілбинчем тіпчелер, аның ӱчӱн сидік полча. Че олох туста піс пос аразында прайзы, пос чоны даа чыылыс парзабыс, іҷе тілінең чоохтаспинчабыс. Паза харындас алтай, тыва чонынаң ідӧк орыстасчабыс итсе, пос тілінең чоохтасса, пілізіп аларға чарир. Ноға андағ полҷаң полар, мындағ сурығлар турғысчалар пістің тілні істесчеткен чон. Ӱр ниместе хакас тілінің істезігҷілері пасха хан чирінде улуғ чыылығда пол килгеннер. Турцияның кінінде тӱрк тілліг чоннарның хурултайында оларға искіріглерін орыс тілінең пос тіліне тілбестерге килістір. 13 ноябрьдаң сығара 16 ноябрьға читіре улуғ курултай тюркоязычных государств, или чоохтирға, конгресс можно тирге аны. А Хакасиянаң піс ӱс кізі чӧргебіс. ХакНИИЯЛИ-наң чӧрген мин, паза Артём Самойлович Кызласов, паза ХГУ-наң Мария Дмитриевна Чертыкова. Курултай чарыдылған тюркский чонны піди чыып, тіллерінеңер, полған тюрк тілінде хайди тіл пістің тиліпче, ӧсче. Аймах пасха сурығларға ол чарыдылған. Паза кем турецкий пілбинче, позының тілінең чоохтанған. Піс, Хакасиянаң парған кізілер, чоохтанғабыс хакас тілінең. Піс аны турецкий тілге тілбестеп, анда сборникте сығар ол, а нимеге чоохтанғабыс хакас тілінең. Но андағы казахтар, киргизтер піл полғабыс тееннер. Анзы даа ӱгреністіг. Казахтар казах тілінең, хай піреелері, узбектер узбек тілінең чоохтанғаннар, чоох тутханнар. Хайди даа уғаа морсымнығ полған, кӧрерге мынҷа тӱрк чонын кӧрерге, и пос-позыбыстың анда тіл алызарға. Ол хурултайда хакас тілі пасха тӱрк тіллерінең пір синде полған. Анзы пістің тіл істезігҷілерінің кӧңнін кӧдірген. Минің кӧрізімнең, мындағ улуғ чыылығлар уғаа тузалығ полчалар. Мин сағынчам, ӧӧнінде піске, хакас чонына, хай даа саринаң алза, тіл дее саринаң алза, культура даа саринаң алза, піске позыбысха, вот, мындағ тоғазығларда, чыылығларда араласчабыс, піске позыбысха пілінерге туза полча полар, вот, піс асхынах саннығ, позыбыстың тілібісті читірчеткен чон нимеспіс, че піс улуғ тӱрк сӧбірезінің чардығы полчабыс. Хайди тирге чарир, вот, пір улуғ чазының аймах сіліг чахайахтарының пірсі полчабыс. Пістің, вот, хакас тілі андағох, вот, чахайах осхас, вот, андағох ол сіліг, и идӧк ол мынаң мындар чуртирға турыстығ полчатханын піске оңарарға туза полча. Ноға пу кирекке хайығ айландырчабыс? Иң пастап, мындағ телекей синінде улуғ чыылығлар удаа полбинчалар. Улуғ чыылығ алай хурултай тирбіс, тиксі телекейдең прай тӱрк тілліг чонны чығаннар. 360 кізі полған араласхан. Прай аалҷыларның хада паза андағы турактарның. Японияның полған, анаң пеер килзе Китай. Китайдаң анда уйгурлар полған, Монголияның полған, Монголияда Улан-Баторда тюркский кафедра пар. И паза, нимеде, Китайда андағох. Анаң пеер килзе, Японияда андох пар, турецкий тіл ӱгренчелер анда. Ол японец турецкий тілдің, ниме, чоох тутхан. Анаң андар килзең, Иран, Ирак полған, анда тӱрк чоны иледе чуртапча. Аннаңар анда турецкий тіл ӱгренілче. Турецкий ле нимес, олар постарының хайдағ чон чуртапча, анда ӱгренілче. Анаң андар пар сыхсабыс, Балкан чонының, ниме, Македония полған, Босния и Герцеговина, Албанияның полған, Румынияның полған, Польшадаң, Германияның, Литваның. Литвада караимнер чуртапча, анда тюркский кафедра пар. Ол андағы тоже чоох тутхан караимнернің, ниме, чооғын. Анаң андар парза Англияның полған, паза Американың, Мичиган. А Америкада прай штаттарда даа турецкий тіл ӱгренілче, прай кафедра пар, ниме, тюркская филология или турецкий тіл. Анда, ниме тіпче, Американаң килген, хайди, представитель, ол турактардаң пірдее халбинча турецкий тілдің чоохтанарға тіпче. Искінде тӱрк чоны Африкада паза Австралияда ла чоғыл, пасха чирлерде прай чуртапчаттыр. Анаң пеер килзе, Казахстаннаң полған, 25 кізі Казахстаннаң полған, улуғ делегация. А, ниме, Кыргызстаннаң 18 кізі, а Узбекистаннаң пілбинчем, Узбекистаннаң, Туркменистаннаң, Азербайджаннаң, Крымнаң, паза Украинанаң полған. Киевте тюркский, кафедра тюркской филологии пар тіпче, гагаузтар анда тюрк тілін ӱгренчелер. Ана піс оларнаң таныс полғабыс. И тоже электронный адрестердең олар хай пірее, ниме, материаллар хакасский тілдің и фольклордың уғаа тың, ниме итчелер, сурынғаннар анда ыс пирерге, или олар тоже піске ыс пирерлер. Анаң Башкортостан полған и Татарстан. А пу Сибирьдегі тюрк чоннардаң полған Хакасиянаң пістің ӱс кізі, Тываның пір кізі, анда Базар-ооловна, ол 90-ҷылардаң сығара ол анда Маргарита Базар-ооловна, анда тувинский тіл апарча университетте. А паза Алтайдаң Тыдыкова полған, ол тоже айғасча анда турецкий тіл, видимо, ӱгреткен. Алтай тілінге анда ӱгреткен. Якутиядаң полған анда делегация, но мин ікі ле кізіні кӧргем. Олар турецкий тіл пілчелер, олар пу 90-ҷыларда андох тоосхан осхастар университет. Таныхтап саларға кирек, хурултайзар чорыхха сығарға пістің тілҷілерге хакас тілін ӱгренген тӱрк істезігҷі Шима Доған полыс пирген. Ындағ улуғ чыылығ наука тоғынҷыларының, преподавательлернің, ниме, ӱгретчілернің, университеттің, институтта тоғынчатхан чонның, мин сағынчам, тузалығ полған нимедең. Анда прай піс кӧріп парған нимедең айғасча пасха чирдең килген тӱрк чоннарның, ниме, учёныйлары. Кӧбізін, мин сағынчам, піс пілбелерге сағынчатхабыс анда хайдағ нимедең айғасчалар анда Турцияда, Казахстанда, Кыргызстанда, анаң даа пасха хазналарда. Я, а піс позыбыстың темаларыбыс хоостыра чоох тутхабыс. Ідӧк пістің, ну, мин хакас тілінің амғы тустағы сурығларына хайди піс хакас тілі, ниме, тузаланча, хайди диалекттер, хайди синде, хайди, ну, аны кӧзіт пирерге сағынғам пістің. Осхаҷахти чоохтап пиргем, хайди пістің тіл тиліпче, хайди пістің диалекттер тузаланчалар, тузаланминчатхан, аны хайди чітчеткен, аны чоохтап пиргем. Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университедінең парған істезігҷі Мария Чертыкова пу хурултайға ӧнетін тоғыс тимнеен. Мин позым наука істезіг тоғыстарын орыс тілінең пасчам. А мында вот хакас тіліне тілбестерге киліскен. Анда мин Артём Самоилович паза Зинаида Ефремовна чіли, олар ох чіли, вот, хакас тілінең чоох тутхам. Че минің презентация парған тӱрк тілінең. Тӱрк коллегаларым, олар минің презентациямны тӱрк тіліне тілбестеп пиргеннер. Оларның ӱчӱн мин оларға уғаа алғыстығбын. Аннаңар вот уламох минің чооғым уламох пілдістіг ползын иде, вот, мин чаратхам презентацияны тӱрк тілінең идерге. Мин анда чоох тутхам пістің чалғыс газетабыстаңар, «Хабар» газетадаңар. Піди дее чоохтаза, ол газетаның материалының айғазары, ол минің темам нимес. Че мындағ улуғ курултайға, вот, пасха тӱрк чоннарға мин чаратхам чоохтап пирерге пістің газетадаңар. Хаҷан ол тӧстелген, 1927 чылда. И тӧстелген соонаң ол нинҷе, хайзын чол ирткен, аның пӱдізі паза лексика саринаң хайди алызып одырған. Пу тоғысты итчеткенде, архивте кӧп тоғынарға киліскен. Ол туста Хызыл аал полған, анаң Ленин чолы, анаң Хакас чирі, ам «Хабар» полча. Вот, аның прай номерлерін кӧрерге киліскен, андартын предложениелер, кӧзідімнер сығара паслағлап, оларны ӱзӱргем, паза вот тіл саринаң хайди, вот хайдағ вот туза саринаң хайдағ сӧстер анда тузаланчалар, паза хайдағ вот прай аның сырайы хайди алызып одырған пӱӱнгі кӱнге читіре, вот, ол саринаң вот анда чоохтап пиргем. Аймах хазналардаң чыылған чон постың тіллерінеңер чоохтап ӱзӱріп, тоғыс ӱс кӱн тӱзімніг парған. Конгресс ирткен алты пӧлікте, или зал, тик олар зал адапчалар. Адалчалар Пілге Каган, Алишер Навои, Махмуд Кашгарский, Исмаил анда, Бахтияр. Пір кӱнде мин санап салғам, 18 ча секция ирте халча. Пір кӱнінде 24 секция ирте халған. А ӱзінҷі кӱнінде, ниме, уже обед соонға читіре полған, анаң 4 часта уже заключительный полған. Хайди тигі, уже салтырлар анда. Прай килген аалҷылар анда чоох тутханнар. Чоох тударға тимненчеткенде, ол кӱн піске килген полызығға или группа поддержки тигі Гульсум. Ол пір чыл мында ӱгренген пістің, амды ол университетте хакас тілі апарча, хакас тілін 14 кізі ӱгренче анда. И ниме, пір студент уғаа чахсы тіпче, оңнап алған тіпче, пасча, и ниме, тілбестеп итче тіпче. Гульсум пісті уғаа анда, пісті уғаа чахсы чылығ удурлаан, городча апар килген, анаң хайди уғаа хайығ піске салған. Анаң ол позынзар чӧргебіс университетте тоғасхабыс аның ӱчӱн, хайда ол тоғынча. Улуғ университет, анаң ол тоғынча хазна университетінде. Тіл паза история, география, тіл университеті. Анаң піс чоохтап турғанда кем, Тимур Давлетов килген, пістің тоғас полған. Ну, Тимур Давлетов анда пос ла кізізі чіли анда пілдіртіпче. Олардың аразында прайзын таныпча, прайзынаң изенісче, прайзынаң ада чоохтасча. Піс пока доклад иткебіс, чоох тутхан чол, піс анда одырған, анаң, ниме, пістің тоғас полып, анаң книгалар піске сыйлап пирген. А чоохтаза, ол ӱс, ниме, алыптығ нымах тілбестеп салтыр, ниме, турецкий тілге. Сығарыбыстыр, я. Вот уғаа чахсы мындағ ниме, обложкалығ. И пір саринда хакас тілінең пасча, но латинский нименең. А пір саринда турецкий тілдең. Мындағ чыылығларда наука тоғынҷыларына удур-тӧдір танызып, чағын піліс поларға, наа палғалыстар тӧстирге оңдай полча. Анкарадағы хурултайда ол саринаң алғым оңдайлар полған. Тӱрктер олар піске, пістің чонға тартылчалар, олар пістің чонның культуразын, пістің чонның тілін, аның фольклорын піліп аларға сағынчалар. Анаңар мин сағынчам, мындағ чыылығларда олар ӧнетін иртірчелер мында, постарының ахчаларына. Анаң Ол саринаң, мин сағынчам, пістің андар чӧргені туза полған, сағынчам. И анда піс таныс полғабыс, Гүлсура Шумакунова, ол позы кыргыз чонның. Анда 30 чыл тоғын салған ол Анкарский университетте. Ол анаң тоғас пісті ол апарған нимезер анда, турецкий тіл обществозына, анда ӱнетін андағ организациялар анда парлар, оларның ӱнетін айғасчатхан, андағ тілдең айғасчатхан, анаң литературадаң, олар кӧп, ниме, книгалар сығарчалар. И піс анда ол кӧргебіс, анда наа книгалар турчалар анда полкаларда. Хай пірее книгалар ал полғабыс. И пістің хакас чонның культуразынаң палғастығ анда, фольклорнаң палғастығ анда, Алтын Арығ, ол нимелерді прай ӱгренчеттірлер, анда сығарчаттырлар, мин сағынчам. Ол туза полар, мин сағынчам, ол пістің чонға. Идӧк мин, піс анда чоохтас полғабыс алынҷа мындағ тоғыс идерге, прай пістің піріктірчеткен пісті тува, якут, хакас, алтай чоннарның ниме піріктірчеткен андағ чӧптезіг, ну, чоохтас салғабыс идерге. Анда материаллар чыып, мындағ хакас чонның ниме, писательлерінің антологиязын сығарыбызарға. Пірее чӧптезіглер хоостыра тізең тоғыс сағамох апарылча. Кӧзідімге алза, Казахстандағы Гумилёвтың адынаң национальный университеттің тілҷілері, олар уғаа улуғ проект тимнепчелер. Олар анаң хаҷанох тоғынчалар, мин оларнаң хада чоохтасханда, олар хакас тілін, хакас тілінің материалын андарох кирерге чарат салғаннар. Амды вот мин ол проекттең тоғынып пастабыстым. Ол тӱрк тіллерінің теңнестіріглігі сӧстігі полча. Вот, сағам, вот, хайди, вот, ол парар, хайди піс анда тоғынарбыс, чоохтирға ам даа ирте, салтарлары анаң соонаң кӧрілер. Ол проектте тоғынчалар казах, хырғыз, азербайджан, уфа, татар, вот, тілҷілер. Прайзы, вот, ол теңнестірігліг тоғыста араласчалар. Чоохтирға кирек, тілнең айғасчатхан кізі аны пілче. Вот, пістің дее хакас тілін пасха тіллернең теңнестірзе, анда даа уламох, вот, ол тоғыс, вот, тирең кӧрілче. Хакас тілінің хайдағ, вот, пасха тіллернең пасхалалчатхан алай тӧӧй сарилары іле сығыс килчелер. Андағ тоғыстар, вот, амғы туста, вот, тирең паалалчалар. Ідӧк тӱрк чиріндегі чапсых тоғазығлар тілҷілерге пір тіл табарға полысхан. Тӱрк коллега Сӱрекер мині паза Азербайджан чирінең килген, башкирлер чирінең килген, казах чирінең килген коллегаларны Анкара городтағы университеттерҷе ал чӧрген. Чоохтирға кирек, Анкарада илееде университеттер, оларның аразында пар хазна университеттері паза частный университеттер полчалар. Піс ӱс университетче чӧргебіс. Анда вот чоох парған пістің университеттердеңер. Мин Николай Фёдорович Катановтың адынаң Хакас хазна университедінеңер чоохтаам. Пістің университетте хакас тілі хайдағ синде ӱгренілчеткеннеңер, істезілчеткеннеңер чоохтаам. Паза вот чоохтирға сағынчам, тӱрк чирінде пістің тіллерге уғаа кӧп хайығ салчалар. Оларның университеттерінде кафедраларда прай даа тӱрк тіллерін істесчелер тирге чарир. Ол санда Сибирьдегі чоннарның тӱрк тіллерін. Мағаа тоғазарға киліскен ікі дее вот тӱрк коллеганаң, олар алтай тілінең полилі чоохтасчалар. Мин хакас тілінең, олар алтай тілінең, піс иди тіл алысхабыс. Паза анда хакас тілін пілчеткен тӱрк тілҷілер парлар. Оларнаң даа хада вот, не, чоохтазарға киліскен. Ол улуғ чыылығда тілні хайраллап халар сурығлар полған одыр. Пасха чоннар аразында чурттығ кічіг саннығ чоннарны пір тӧӧй сурығлар піріктірче. Андағ гагаузтар полғаннар Украинадаң. Олар ідӧк андағ сурығ, оларның андағ ох сурығ турча. Оларның прай ибіре анда орыс чон же, или украинецтер пола. Анаң андар оларға сидік постарының тілінең чоохтазарға че. Пір андағ тӱсче, тіл, языковая среда тӱсче аны. Андағ ниме чох полза, ол тіл чітче же. Пістің андағ ох чох, пістің хакастар улуғ оңдайнаң піс хайди тигі. Ну, Алтай, Горный Алтайдағы алтаецтер. Хайди олар пӧкчелер ол сурығларын? Ну, олар, мин сағынчам, анда ідӧк тӱсче, анда Тарнаут фамилиялығ анда ипчі полған тӱсче, піс анаң чох. Ну, піди кӧп чоохтазарға киліспеен, олар андох ідӧк, ниме дее, палаларын ідӧк ӱгредерге сағынчалар, ниме, олған садында, школада ідӧк. Анда піди прай пір чирде чуртапчатхан чон же. Олар анда хайдағ-да олған садиктері, алай ба школада піди предмет чіли ӱгрет парчалар олар аны. Анаң андар ол, мин сағынчам, ол хаҷан олар пір чирде чуртапчатса, олар ол сурығ пӧгілче. А хаҷан олар прай мындағ орыстарнаң, украинецтернең аразында чуртапчатса, піди араластыра же. Анда ол сурығны пӧгерге сидік. Мин сағынчам, ол андағ ох сурығ пістің ол гагаузтарның анда. Алай ба Крымдағы че татарлар ідӧк, олар піди алынҷа чуртазалар, ол сурығны пӧгілбес, а хаҷан олар пірігіп пір чирде чуртазалар, ол сурығ пӧгілер. Паза тӱрк тілліг кӧп чоннар пірге чыылыс парғанда, Сибирьдегі чоннар тастыхти полчатханы іле кӧрінче тіп таныхтапчалар анда араласхан тілҷілер. Піди кӧргенде, мындағ конгресстер кирек, пістің чон хайди тигі, тіл хайдағ, ӧзізінеңер ідӧк піс палғалыс тударға, а чағын кӧмес полар, ол тоже ниме, хайди тигі, пісті піріктірче. А піди кӧрзе, пістің Сибирьдегі піс, хакас, тува, кӧмес тастыхти турчабыс. Хайди даа тың андағ палғалыс чоғыл. Ол казах, киргизтерді кӧрчезің, татар, Башкортостан, олар как-то тіллері или чағын, или хайди олар палғалыс чахсы тутчалар, чағын. Анда книгалар сығарчалар, олар постары тоғынчалар, кӧп анда тоғасхан. Турецкий тіл ӱгренчелер, пілчелер. Ол хайди тигі. Мының мында тилерінге ол уғаа туза полча. Андағ даа полза, хакас тілі тӱрк тіллерінің пірсі полчатханда, пістің тіл істезігҷілері анда хакас тілі истілзін тіп тоғыс апарғаннар. Мындағ тиксі телекейдең чыылысхан чон аразында пос тілін кӧдіргені уғаа чахсы. Ідӧк аймах тіллер пілерге кирек тіп сағыс уламох тыыпча. Паза пос наука тоғыстарны орыс тілінең пасха, тӱрк, англия тіллерінең пасса, кӧп кізі ол тоғыстарнаң танызар, пілер. Пос тілінең наука тоғыстарын пазарға кирегӧк, анда даа хакас наука тілі алғып одырар. Полған тіл ол позының тілінің нимелерін, прай терминологиязын алғыдарға кирек, тыдарға кирек. Мин сағынчам, полған тілде андағ поларға кирек. Анаң андар пос тілінең чоохтасхан ол, мин сағынчам, ол орта. Хаҷан кізі, мин мында Хакасияда пос тілінең дее чоохтаспинчабыс піди же. Мындағ чыылығларда, андағ научный чыылығларда. А анда піс пос тілінең чоохтасхабыс. Турктар олар тілге анда кӧп хайығ салчалар. Анда ӧнетін анда турецкий анда тіл обществозы алай ба, андағ, анда пір кін пар, стратегический андағ исследование пар, кін на Турция тіп адалча. Олар, то есть, ол саринаң же тілге ол найлар кӧп хайығ салчалар. Постарының ла нимес, а пасха чоннаң олар палғас тутчалар, ам, сағынчам, онза орта, хаҷан ниме, постарының ниме тіллерін олар хайди тигі хайраллапчалар, и анаң андар ӧскірчелер. И полған на чонға, мин сағынчам, олар полызарға сағынчалар ол саринаң. Ну, піс хакастарға даа олар ноға пісер алда кил парчалар. Нинҷе анда піс тоғасхан анда пір профессордаң тоғасхан, ол тек ол тіпче, хаҷан ол ниме пісті, ниме, секцияны апарған, ол тіпче, мында Хакасияда полған тіпче. И піди чоохтасчабыс анаң, хакас тілінең чоохтасчам, ол пілче, и хакас тілінең піди кӧмес пілче чоохтанча. Анаң андар чапсых полған анда истерге аны. Андағ нимелерді. Ну, нинҷе кізідең тоғасхам, анда тіпче Хакасия полған. Хакас тілі улуғ тӱрк сӧбірезінің чардығы полчатханда, хайди ол тілге чіт парарға чарир? Наука тоғынҷылары тілібісті хайраллап халарға паза тилідерге кӧп кӱс салчалар. Ол кирекке мындағ улуғ чыылығларда алғым оңдайлар азылчатханын, пасха чоннар пістің тілге ідӧк сағыссырапчатханын кӧрчебіс. Наука ол интернациональный ниме. Вот, аннаңар прай пасха хан чирінде чуртапчатхан пасха тілліг, вот, тілҷілер, олар ідӧк удур-тӧдір пілізерге киректер, тоғыстарнаң танызарға киректер, удур-тӧдір, кем хайдағ тілде, хайдағ темаларны чарыт салған, прай аны піліп, удур-тӧдір тузаланып, иди палғалыс тударға кирекпіс. А мындағ чорыхтар, ана наука тоғызында мындағ тоғазығлар, конференциялар чоннар аразындағы уғаа тузалар. Ол саринаң кӧрзе, вот, піс хайди даа удур-тӧдір палғалыс тударға кирекпіс. Ол пістің дее, вот, институт, ИГИСАТ тіп адалча, я. Ол даа, вот, чылдың сай чоннар аразындағы синінде конференциялар иртірче. Пазағы чылға, май айға, піс ідӧк пӧгінчебіс андағох улуғ чоннар аразындағы синінде конференция иртірерге. Ол конференция ідӧк тіл саринаң, ӧӧнінде Сибирьдегі чоннарның тіллерін істезеріне, вот, чарыдылар. Андар сағынчабыс, ідӧк пасха чирлердең коллегалар килерлер. Піс позыбыстың наа тоғыстарыбыстаң ӱлезербіс, истербіс, ідӧк мынаң мындар палғалыс тудырбыс. Мындағ чыылығлар учёныйларның тоғызының паза пір чардығы полча. Хакасияда даа аймах наука чыылығлары иртірілче. Пӱӱл ХакНИИЯЛИ паза ИГИСАТ ідӧк нинҷе-де улуғ чыылығ тимнеп иртіргеннер. Олар пістің чон паза тіл тилиріне ідӧк туза ағылчалар.